Tingkah lucu cek, kutu buku cek, sayang ortu cek, kamu 100%. Baby you look so fine, kita makan malam, dinner rooftop yang high. What's the dress code baby? Black and yellow maybe. Kalau udah ready, I'll be there for my lady. No makeup tetap cantik, paling asik, paling classy, paling sama-sama suka, tapi nunggu apa? Memang kita berbeda, tapi tetap sama-sama suka. Jadi no